kwangentseni kusuku namhlanje abahlali bendawo yaseSantombe kummandla emaXesibeni phansi kwamasipala umzimvubu local municipality olawulwa ngumasipala oMbaxa iAlfred Nzo District Municipality bathe babona igqiza labantu abasuka kwinkampani ephehla umbane weEskom okokutsho bephelekwe ngabakwantsasana. Injongo zoku ibikukuzoqhawula umbane ofakwe kule ngingqi ngokungekho mthethweni. Ithetha nawe nje kungoku mphulaphula ekhaya abantu esiqikelela into kokubana sele beqhawulelwe umbane bangapha kwama500 abantu ekusolwa into kokubana bebefake umbane ngokungekho mthethweni. Kumbani sisi into esihluphayo lo othathwe ngoku sinewari yoba abantwana sohlala njani nabantwana kumnyama kwakona siziva right ngombani othathiweyo. Thina sazofakelwa uEskom lo ngapha kwalonyaka ophelileyo asiyazi siba kwenzeka ntoni, nathi sibona kucuka asazi ba kwenzeka ntoni. Khange bazichaze izizathu zoba bazacimela umbane. Bazichaze izizathu uba kukhona abantu abacwebileyo. So ke thina sikho kwelo hlobo lokucweba besuthenga umbane njengangoko kufanele sithenga umbane. Ikwenza uzive kanjani? Andikho right tu ngoba kaloku ixesha siyalibona uba linjani. Abantwana bawarithi ngombane lo ongekhoyo bazohlala njani. Asikho right, andikho right tu mna. Ubuhlala kwizindlu uhlala kuyadi apho kunirenta okanye uhlala wedwa? Hayi, ndihlala nabantwana bam. Khange baqinisekise akhange siyive kakuhle sisilento ngoba ngalamini babefikile bafika nje bathi umbane uzozocithwa wonke. Ngoku siyabhideka ke namhlanje ngoba abanye babethe kuzokhethwa abantu abacwebileyo. So thina sicwebanga siyazi ba inoba kwenzeka ntoni sibhidekile. Asinalwazi ncam sisi, kodwa ke into esasiyivile kuqala nje mabekwayefika uEskom wathi uzobuya azowudiliza umbane wale ndawo ngoba awukho semthethweni. Bakhalaza ke nobhuti lo wayesifakelwe no-contract bathi umbane wakhe akho semthethweni, oyisha kakhulu. Bathethe ke noba ichithwa isikakhulu ekhalazayo ethi umbane uyasokolisa oko kuye kwatsala abantu bakwelicala. Asina transformer kwelicala, asinambane. Umbane ke kudala kwakungathi siyafakelwa. Sasisaveyelwe ngopha ko-2012. Qha ke asibone kwamnyakazo, sibone into yenzakalayo. Nina ingaba beni aware kuba lo mbane wenu nikutsalelweyo akakho semthethweni? Asiyazi thina xa kufika umuntu kaloku enxibe unavy and white sicimba nguEskom. Thina sasicimba nguEskom siva ngabo kuba akungoEskom lo, angombane kaEskom. Lo mntu ngoku ezofakela lo mbane uthi ugunyaziswe ngubani na? Aninalo ulwazi ba? Akho nto siyaziyo. Eskom kwayena ubuye kaninzi kulo mbane akaTorongo. Afika afakale sinabo no-30 or 50 meters. Sanje bubuye kaninzi mana esenza lento ezofaka umbane kule ndawo kulo mbane akaTorongo. So asiyazi thina yona nto ekuyiyo eyenzakalayo. Wena mama lento iyenzekayo ikwenza ba uzive njani? Isiphatha kakubi kakhulu sisi ngoba sisekho indawo engenambane. Thina sisedolophini noba sedolophini kodwa iyona ndawo engahoyekanga kakhulu lena. Ayihoyekanga kakhulu. Indawo ezisetown zizona ndawo ezinombane. Thina apha asinawo umbane. Koko kunabantwana abano-21 years abazalelwa kule ndawo. Kodwa nje umbane kuhlala kuthiwa indawo entsha kodwa sindixela kunabantwana abana-21 abazalelwe apha kule ndawo. Namhlanje sibona uEskom efika ehamba nalamapolisa ahamba nawo. Esithi ngoku uyaqhawula umbane. Uqhawula ndimuzile ke ukuba uqhawula ebantwini abanjani because kukho abantu apha abafakelwe ngqo nguye uEskom. Kukho ke ngoku abantu abazithengeleyo. Ingabe babaphi na abantu abaqhawulelwayo? Wathi bonke abantu baqhawulelwa. So ke ngoku umbuzo ke ngoku uba njeba ke ngoku thina singathenganga sifakelwe nguEskom, ingabe mhlawumbe uzothatha ixesha elinganani uba makabuye azosifakela thina ke ngoku esingafakelwanga ikontrakt ethile sifakelwe nguye and esifakela kwi-meter numbers ethi sifakela i-50 meters. So umbuzo wami ke ngoku usifakela kwi-50 meters uEskom
embaneni obuvele ukhona ubuvelephi lo mbane deske yena azothi ke ngoku nazi 15 meters ndiyazifaka ke ngoku abantwini wasifakela ke nyani ebe utathephi xa ngabe ezothi namhlanje ke ngoku ke nawo umbane aba bazithengeleyo tata unalo lwazi uba yeyiphi na le contract abazithengele kuyo also le contract abazithengele kuyo igunyaziswe ngubani na? igama lecontract andinolazi ngoba eza contract bezazi liqela hayi andinoyazi endiyaziyo mna icontract le ifakele mna Kuthiwa igunyaziswe ngubani na ke lela kuthiwa ayikho semthethweni? ayigunyaziswanga la contract ngendlela ke mna endiva ngayo andifuni ukuthi dokotela nama ngazi kodwa ke mandijongile nje ziyakhala dokotela kumnyama ngapha nangapha ngabantu bacikela umbane bayakhala nangelo shading Yes, affecta gqitha sisi ngoba beniphekile ngokubhaya umbane ove wawisa and ke ngoku mina umbane uapplyile wa Eskom akusokuba ukuthi ndenze lo mbane lo lukhona apha eSantombe umbane pha mina kula pole ndiuthengile qha iproblem ke ngoku yabaphi komnye wesibini andithi une flat ne house lenhlala kuyo so ke ngoku I flat zine umbane wazo ihouse nombani wayo into enzekayo esiflatini ndu-apply emva xa ndu-applya lo mfana wayewufakela esuka Eskom wathi i-meter number yam ne-problem so ke ngoku ingxaki ka-Eskom uphindela nayo emva umbani ke wabulayita kanti wazi buwenze ntoni na ndimfowunele ke futhi kudala ndimfowunele because ndiyivile le nto yalumbani utheni mandibanike inamba yakhe bathethe naye ngoku ndibona umbane ucima ke ngoku yile nto ndiza namzova uba ingxaki iphi andikaphendula nto ecacileyo because kuthiwa kukhona i-customer Wena tata xa uvayo kuthiwa kwenzeka ntoni? kwenzeka ntoni njani sisi? Ndisho uthi uthethile nabo bathini xa uthetha nabo? Kuthiwa ndizothetha nomnye utata wa-customer service andimazi ke salindile njengobubona ndisalindile ndifuna ukuva kuye uba uthini na ngale nto yalo mbane uba ucinywa ukuba kutheni phaa kuyo because ndiwuthengile mna wa-Eskom lo mbane asikwazi ke ngokufaniswa sonke andizifili kakuhle sisi because kaloku awunokhupha imali enintsi ukuthiwa apply umbane ekugqibeleni ucinyela umbane futhi kube futhi ungekho nale load shedding because bingo-9 iphelile ngo-11 umbane wabuya uthe usazana ukubuya ndabona imoto zime ngapha ndathi mandike ndijonge uba kwenzeka ntoni na kwahlala kwimizuzu inoba 5 minutes wacinywa naphaa kum akukho mnandi sisi awukwazi ukubhatala imali engako ugqibe umcinyela umbane ugqibe futhi ungafumani nampendulo icacileyo because ukhonjwa kulo elathini ndilifuna kufutshane ke libe kwi-article Ndingulindwe Mlenzana apha eSantombe kwakhansila omdala ndiziphilisa ngokuthengisa amagwinya. Now into ka-Eskom Nkosi yami yokubane umbane ucinywa siyayi-understand uba naye uzama ukulungisa apho konakele khona but thina ke njengabantu abazizamelayo abangosomabhizinisi abancinci iyasibetha because besesilindile into ye-load shedding zaphela ezo hours. Now kwangoku ndinamagwinya angavuthwanga kuba kaloku nayo Eskom uzama ukulungisa apho konakele khona. Siyabethakala asazi uba singancedakala njani ingathi kungaba khona indlela engathi kulungiswe ngayo enzela uba lento isolveke ekugqibeleni. Wena mama ngomnye wabantu bebetsale umbane ngakho semthethweni okanye wena bowuthengeke from Eskom kwaseqaleni? Mna ndandifike apha ekhaya umbane kungowebill kusekhona umnikazi walapha ekhaya eziba ke mna ndingumakazi wabantwana ohlala nabantwana since umama wabo wasweleka uNomathamsanqa Mlenzana. So into enzekayo ndiziphilisa ngamagwinya
ukuncedisana nabantwana bayafunda esikolweni. Enye yemali ndiyifumana kula magwinya ivele ke ecaleni eyomntu oqeshileyo ndidibanise kanjalo. Nabanye bathi eneneni bebengazi into kokubana umbane wabo bawufaka ngongekho mthethweni kuba inkampani eyayifikile babeqinisekile bona into kokubana inkampani esemthethweni ebhalisiweyo nguEskom. Kodwa ke abanye babo bayavuma into kokubana nabo kwabakhona inkathalo engaphelelanga okanye mhlawumbe enqongopheleyo kuba zange balandelele baqinisekise. Bona bathi into abayifumanayo kukuba bathi besawunikwa ii-meter numbers baqiniseka into kokubana nyani oku kusemthethweni. Kodwa ke abanye babo nabo baphinde banqina into kokubana eneneni bona umbane bekwazile into kokubana babekanti bayawudoja okanye mhlawumbi bayaweba kuEskom. Loo nto ke ngoku ithethe into kokubana abantu abaninzi bayachaphazeleka, ingakumbi abantu abangosomashishini, ngakumbi nangakumbi osomashishini abo abashishina ngokuqeshisa ngendawo zokuhlala nanjengoko le ndawo iyilokishi ekufutshane kakhulu nedolophu yasemaXesibeni nekulapho uninzi lwabantu lufumana khona impangelo. Kwakhona okunye okubuhlungu kakhulu kukuba abanye babahlali balapha bavuke baphangela kwangentseni beshiya izindlu zabo zinombane ekuzawuthi xa bebuya emva kwemini bafike sele bengasenawo kwalombane. Kanti ndithetha nawe nje mphulaphula ekhaya inoba nawe uza kuzibonela into kokubana naba abasebenzi bakwaEskom baqalisa lo msebenzi, bayaqhubeleka gxebe nalo msebenzi wokuqhawulwa kombane nanjengoko ubona apha sele beqhuba ukanti napha ngasezantsi bayaqhuba nokuqhawula lo mbane. Ukanti uba singayithatha nje ucameraman wam asijongise uba sele besuka phi nakanene, apho basuka khona basuka emazantsi ale ndawo sikuyo ale lokishi yaseSantombe, kulapho baqale khona ukuqhawula khona umbane.